Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthshandri Hodge. E teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Salmonan kapítulo sinku, versíkulo tres, i e ta bisa, Den mainta, o señor, lo bo tende mi bos. Den mainta mi ta dirigí mi orashon na bo i ta spera. Kerido oyente, aworaki ta un bon oportunidat pa pone e teksto aki den práktika. Ta un bon momentu pa buska Dios den mainta. Den oranan di mainta ta e mihó momentu pa buska Dios. Asina ku bo lanta for di soño, pone tur bo plannan di dia dilanti na pia di Dios i pidi Dios pa usa bo awe den su servisio. Kada mainta, konsagrá bo mes na Dios i Dios lo guia bo segun su providensia. Laga nos resa. Tata Santu, danki pa un dia mas di bida. Danki pa e mainta aki i danki pa bo misericordia. Yuda nos awe pa nos pone abo na promé lugá den nos bida i guia tur nos plannan den e nòmber di Hesus. Amèn.